Makanya ujar guru-guru bahari, apabila urang, ya kah, apabila urang siangnya badosa, kada kawa bangun malam. Itu aja ukurannya ya sidin. Pabila urang tu siangnya badosa dan kada diampuni pada siang itu dosa-dosanya nih, maka kada kawa inya bangun malam. Nah, situ aja. Anunya, ukurannya tuh, tulak ukur kita tuh diampuni kah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa kita nang tahadulu itu, atau kada diampuni kah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihati, maukah bangun mulai jam 2 malam tuh sampai apa ngarannya, sampai napa, azan subuh, adakah di situ kita baibadat, minimal badoa. Nah, minimal badoa supaya kita termasuk nang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu ta. Tambahan lagi bahwasanya kesalahan jantung itu lebih besar, ujar sidin. Sekurang-kurangnya keras ia tiada menerima pengajaran yang bujur, kada hakun menerima, itu penyakit hati, sekurang-kurang penyakit hati. Kada mau menerima kebenaran. Artinya sombong tah, ya kah? Artinya sombong tah. Kita ni rancak aja bahanu malihat, apa, mandangar atau malihat kebenaran, cuma kita ni maanggap inting bahanu karena nang menyampaikan ini misalnya kakanakan tah. Padahal walaupun nih dari, apa, dari muntung kakanakan itu bujur, tarima. Kada usah misalnya menunggu Jibril kah datang misalnya. Nah, urang nang hatinya ini rigat, urang hatinya kada baik, walaupun Jibril tu turun manasihati inya, ya kada maasi jua. Han Jibril. Jibril. Kada maasi. Makanya, ya kah, hati kita ini luar biasa. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Kada akan salah, napa ngarannya, hati itu kada akan pernah badusta. Hati kita ini kada akan pernah badusta. Pabila tu garitik hati nang pertama tu, itu dari Allah, dari malaikat. Tu garitik hati nang pertama. Cuma nang kedua, nang ketiga, itu bisa dari iblis atau setan. Nah, itu. Makanya urang itu ada baisi amalan bahari tah. Kada hakun mandustai hati. Inya di antara doa tu kanapa jadi kada mau kabul? Mandustai hati. Contohnya mandustai hati kaya apa? Kita nih misalnya handak ka hulu, sakalinya kaina gin ja. Nah, tu mandustai hati. Mandustai, padahal hati ini handak ka hulu. Ya, cuma kita ini menunda, ya lah. Nah, itu termasuk mendustai hati. Itu di antara terdinding doa kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena mendustai hati. Nah, itu. Makanya banyak amaliah-amaliah hati ini nang luar biasa. Nang kita katahui haja seperti misalnya sembahyang istikharah. Ya kah? Seperti sembahyang istikharah itu banyak pian cara-caranya. Ada nang bakuncang, umbah sambahyang nih, ya kah? Sembahyang istikharah minta pilihakan nah. Handak mancucuk nang mana teh? Nomor 1 kah? Nomor 2 kah? Nomor 3 kah? Iya kah? Nah, ini nah, sambahyang aja istikharah. Macam-macam tuh, ada nang bakuncang dahulu. Nah, dikuncang, napa nang kaluar, nang 03 kah? Ah, 01 kah? 02 kah? Kada tahu lagi. Iya kah? Ada jua nang maambil tasbih, sambahyang istikharah tadi. Salam, ambil tasbih, jumput babarang haja, tak. Dibaca, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sampai nang ujung kepalanya tuh namanya 01 kah 02 kah? Nah, bisa jua nang kaya itu. Atau bisa jua umbah sambahyang istikharah tadi, ambil tasbih tadi jua kaya tadi. Bacaannya antara dua misalnya, ya kah? Antara dua, bagusnya digawi kada kah? Ya kalo, ada yang tadi kan nomor 1, nomor 2, nomor 3, ditasbihakan nang kaya tadi. Ada ini ragu-ragu tadi, gawi kah kada kah? Ya kah? Jadi ambil tasbih kaya tadi, ambil ya kalo babarang haja. Apabila kada handak lawas diambil, nang baparak anu nih, buhulnya, ya kalo. Nah, ambil ai. Baca, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah." Apabila kana astagfirullah, yang handak digawi. Nah, tapi misal takana subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, nah, bagus aja gawi. Ada jua nang katanya banyak fadilat-fadilat, cuma nang terbesar dan terbaik adalah geritik hati kita. Nah, mudah kah kita kada kah? Nang mana nang kita mudah gawi ha. Nah, nya bahanu ada nang tasalah paham. Urang datang kalah ulun, kaya apa aja cara anu istikharah. Jangan kaya ini, kaya ini, kaya ini. Sakalinya lawas sudah nih. Sakalinya ada habar, nah ja, aku padahal bakuncang simalam kada, tapi napa jadi tajadi? Nah, jadi tajadi. Inya ni kira-kira handak manggawi sesuatu, coba nang takaluar ni tidak, kada, cuma kanapa jadi tajadi jua? Nah, tasalah paham itu. Maksudnya kita gawi atau kada itu, itu dari Allah. Nang menentukan nang maju kadanya ni saurang. Caka jua kaya itu parai beistikharah. Amun nang dikuncang kada, lalu kita malaksanaakan, kada usah beistikharah. Inya ngalih ja ulun apabila keputusan ini kita ni ketuju dengan sesuatu itu. Misalnya urang nih handak dikawini, kawini ni kada kah? Cuma babinian ni sudah dicintainya, apa ngalih? Handak kaluar kada? Uma aja. Ih, ya ngalih kalau memutusakannya. Ada ngarannya napa di hati itu, napa ngarannya bagian diri lagi. Artinya cinta pang lawan nang babinian tadi. Ya kalo, lalu ngalih lalunya apa ngarannya memutusakan tadi. Jadi jar ulun, amun kaitu, parai beistikharah. Ya kalo, nang kaluar kada, coba inya melaksanaakan. Lalu ujarnya tadi lawan kawannya nang bahabaran ulun, aku ni beistikharah jua, nang kaluar kada, cuma aku terjadi ha lawanannya. Nah, itu tuh salah ngarannya. Bukan nang kita istikharah itu terjadi kadanya, itu pilihan. Pilihan kita, pilihan Allah. Ada nang ini pilihan Allah, ada yang ini pilihan kita. Inya belum tentu pilihan kita ini baik. Boleh jadi, mun kita hitung-hitung baik banar nih. Iya kah? Misalnya nih, Nini Ijak misalnya, iya kah? Ada bedatang misalnya, bedatang bos batu bara misalnya. Nah, ya kalo, amun menurut akal kita, ya kalo, baik nih, baik. Cuma belum tentu menurut Allah Ta'ala baik. Nah, kaitu aja. Lalu istikharah, ya kalo, nang kaluar kada misalnya, cuma saurangnya, ya handak tadi ya kalo, nah, tasalah tadi. Jadi istikharah itu baik. Inya baiknya itu dilihatakan bisa langsung atau dilihatakan kaina ada. Atau hati kita barat. Bisa jua hati kita tuh barat aja. Atau bisa jua disulitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mudah jalannya. Inya apabila sesuatu tuh dasar baik gasan kita sesudah diistikharahi, maka itu nyaman jalannya tuh. Dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena sesuatu nang mudah bagi kita itu memang sudah ditakdirakan gasan kita. Nah, itu tuh istikharah atau adanya lah. Jadi, apa nang di hati kita ini, inya kada kawa bakaramput tadi, kada kawa bakaramput, kada kawa didustakan apa uji hati. Kada kawa didustakan. Makanya itu hati ini tadi luar biasa tadi. Sampai-sampai ada nang mengatakan, jar ulun, hati ini rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi.